3, 2, 1. Lo tanu au whanawai ua lelei oe le vasa ua e maua mai lunga o tafi aonga Samoana alamai whaiaine le whaafetai i le pule ia mauai o lonu i le masae. I le suafa manu malo o le atua, le tama le alo ma le angang pa ia. O te toi o wholofa ma u whatalo whatuai i lau tāpua inga ma lau whawhongwhonga sa moai. I le nei fo i te au ringa lua o le tā maafutanga. Talofa oe Samoa le atunu o le tofi mai le atua o Sapota. E ioi matalitonu pupali i ua mawai atu le taiao sengi o le taiao maleaso le nei Samoa e sa whaalausu ai ia le paia ma le mamalu o le tātou atunu. Si o tātou patpatia mo tātou tāpua ia. Si o tātou sula le vi inga. Le mua ma le whaaftai i le tamā o le langi ona o le wholaunga Samoa le atunu pele. Ia ua mawhai ai ona tātou whatasi ma oe. Whatasi ma u Samoa. I tāpua inga pa ia o le asu pa ia o le atua. I oe la matalitonu papali i la autou au auna Samoa ia ua ulutino ulu fatu le whinangalu pa ia o le atua i la autou whaafonga ai maise o la u whalongolongo. Awa le ngā gue ngā whaiwhai pēa ale ainga sa le vi. O whale tui o le tala le iso se whata whaitaulanga. O lele ua tāpua iai. Maifo ai Samoa se moli lava. Le whaafetai, le whaasangi le atua. Ea ona o lantaita i tama i lautou soifua, ma le ola whata waa o la autou wawona. Ioe Samoa ua no fale sa tu ia ma ai lautou whaafonga ma la whalonglongo. Ave ia o se fatu le whinangan pa ia o le atua o Sapota. Ua pa uifo i autou whinangalo ma lo ufata wa. Ina ia ola pea
le finangal pa ia o le atua. Mo oe, ma papali i le kampa ua ai le polako. A fia mai a. Tala mai a ao. Su mai a le pa ia ma le mamalu o oe sa mo poto i maota nei. Se i tosol ta fala. Si o tātou fale tala. Se awa tu au mai. Se motu ngā afa. O se manatu o se langona whatau waa. O la autou au auna ai maisal tāpol kalame whai pēa sa moa e pali i li tampo ua ai le polang a. Se ilo longo ai lau tāpua inga. Ea. Se i mōli tai atu i autou mōta mautou lawa. A tonu e iei se aunga. I lau whaafonga tāpua i sa moa. I le nei te au lingo lua o le tā mawhitanga. Ea. Whamai le autu o le launga whatampo ua ai le polango sa moa i lau tāpua inga malau mai moanga i le nei te au lingo lua. Ua tau tino leo lo avea. Ma Peresetene o le whamasinonga o whanua masuafa. I sona langona whapene i sa moa. O au o le Peresetene Filifilia o le malotu to tasi o Samoa. O le au te lenga lea sa moa o le mata ma le tilo a papali i le kampo ua le nei. I le sa to tofi ma Filifilia e tuila epa ma le hero pipi i le lua vai tolu o sui ma malu i tutonu o le maota fono o Samoa. Ma tofi ai, whepule ai, a tila o pati. E vea ma Peresetene o whamasinonga o whanua masuafa. Ai se apari i ua manatua i e talanoa. Ma mori ta i atu i lau whaafonga anga ma lau tāpua inga sa moai. Le au te lenga ma le au tū o le motu ngā afa. I le nei te au lingolua. Samoa, o le a tele i ai se whaamtalanga muli mai. I le tāpol kalame ma le tāwhalatoso. Le anga i ai le tāua. E i oe matalitonu papali. O se mise te lio e ao o na tātou whaamatala talaina Samoa. Ea, au mai i ai lau tau whaa. Ta tala mai le whautautanga Samoa e morita i atu. Se langona whatau waa o la autou o. Leanga o lo o tū pēa masasau. Le nei tangata Samoa i lau tāpua inga mamana, ma lau tāpua inga mamana. I nuu mawhio anga o i tū malo, ma le tāpua inga Samoa poto. Ea. Ole, a tele i eise whaamtalanga papari i muni mai. Ai ei le tā ua o le wai mta upua o manatu Samoa. Se i o ulolongo i nai lau tāpua inga. Leanga rau putau tino pali i malana whaalongolongo ai mai se fo i o lau mai taunu nofo Samoa i tūlanga i pei ona iai upu whai o le tāwhai ngā malo i le vaitau le nei. Ua tau tino pali i le nei lau tau tāpua inga. I lana mai tau malana tau muli upu whai o le tātunu u Samoa. Ai mai se lava o le tūlanga i pei ona ta alo mai ai tua. Le sunga i atu i la epa sa i lele mali ele ngaoi le taitai o le hero pipi i le vaitau le nei. Ina ua wha maunia tūlanga i pei ona o tala noa i pea Samoa i le tele o tā mawhitanga. O langona tau whaaleanga. O manatu a mori mai e tuila epa le sa tu la ima avea matai tai o Samoa i le lata i le lua se fulu tolu tau sanga e whaolo a hata waina i lau whaafongfonga malau tāpua inga. O manatu ua tau tino ai le whaipule mai le pā i ona langona te i le whainga malo Filifilia a Samoa le whaatua tua i le atua Samoa utas.
ua tilo masei, ua maailau mata, ua tilo masai. Talofa, Samoa i lau tāpua inga. Ai maise o le sa e to tofi ma e Filifilia Samoa i le tele o nei tausanga ma avea ma taitai o le tātu. Ai o le hali mea ua tupu i vaitau le nei, ma le vaitaimi le nei Samoa i lau tāpua inga ma lau whaafonga. I la fonga, ma upu, la ngona, le ngana o loo folau ai, le faipule mai le pā, le susunga i atu i la epa, sai lele maria le ngoi. Samoa, e maniti tino. Ma o le upu tu tino le. Le nei vai aso Samoa e malau tāpua inga, ua tapisa le atu, ua longo i longo a, lau whaafonga tāpua ai, ua longo fo i whaatu puila, i alangona o tu ila e pā ngai, i lana fionga i le li minsta, o ngadueng te tele o le tātnu, le a fionga po le whetalainga. Ia olo e le a ea i se fili ma se ti apolo, po olo le alofa, olo fiti vai. Eo, le anga o ingoa ia sa wha ingoa nai, e i la tōne, i lana fionga i le li minsta, i tutonu le mota fono o Samoa. Eo, e wha ata la fonga. Ai olo mo moli mai ai, le loto ua wha pēnā, ona tumu i mea le anga tu lou lau whaafonga, ma le tai au ringo lua o le aspa ia Samoa, i lau tāpua inga. Ua manino le tau whaaleanga atu ila e panga i atu ila na fionga i le li mista, ona, o le taabale ua whapena, ona whaatawina e se tasi, o matanga ruenga i lalo, o le taita inga ma le baipa inga, alana fionga i le li mista o ngā kuenga. Ua ta uai le o mai o le taabale tuai, po second hand, i tūlanga i pei ona whaatawina mai ai i au se tāria le taabale ua taunu nei whanua ma whaonga ina e lana fionga. I le li i minsta i ngā wenga o lo whapeon whiawhio ai ai. E mata i tū ai le anu noa i o mea whale tonu. O ngā wenga e au na whaatino e le ngata o le sua vai, o ala tele vabe, o ala ngā lue, o tani ngalu, o so se paenga whapena Samoa. Lea sa ta pisa i aitu i la epa le heropipi. I le ova le lua se fulu tolu tausanga o lan taita inga, i le wha se fulu tausanga na folau mai ai. Le vaenga wha upu whai lato te pui pui ai a te tau o tangata Samoa. Ai o le ane mea na tupu i tono le mota. Na ala langa whai pule o i tu maloe lango ina. Tu i la epa ma le heropipi. E o mai i vaitau li nei Samoa. E le i, yo o lava, se vaitau mafa mai o lātou takata. E o mai li vaitau li nei Samoa o lo tu alanga pe i lātou. I tu langa o ala tele vave a wale feo inga le malu o lātou, e le ngata i tu mua o pule ono i sawafa. Lea o tu la i le whaolantanga, olo o le alofa. Ua manino tūlanga o ta vale ma le whaamalam la maina e lana fionga i ni minsta o ngā ruenga. O le ale to e tele i eise whaamtalanga papali i ai ona o la fonga mwha upunga e pei lavo na uwhai atu sa muhai lau tāpua inga. O te fia o te tau muli. I le awa atu ma le au mai. O la ngona ma fina ngalo upa whai o le tā whainga malo ma ta itai no tātou tutofisi. Iawa. Se lau lima sepulu afe le tau o le tāpale. Mo papari i le nei li tampo ua ai le polango. O te le selu i lana fionga i le minsta. O ngarueng te tele o le atu. Ai o te whaafetaia. Ia le tūlanga o le tanga i mamau. Ea. E alofa i a Samoa maon tangata. Ai o le tupe ua whaatino ai, ia lea wha moe Samoa. Se manua e mai mau. Leo whalofa atua o te aroa, po ni usila malana whainga malo. E toi wha fo i mai.
o nei tupe le whao ngaina. Ai, na tuina atu Samoa. Ina ia whao ngaina i so se tuai ngā poloketi e whina ngaloai. Ia le whainga malo Samoa mole manuia o tangata. E iei tupe le whatino ai le wha moe moe lea. Lea o tapisa tui la epa. O ala fonga Samoa e tui la epa. Ua ngaoi. Olo fiti vai. Ole whao mea. Sa le te tau ona ia whaatino ina lea tūlanga. Ba vea o sana mea tō tino. Ole makua wha mea. Ole makua ngoi atu lou le whaafonga Samoa. Leanga o la ngona ia e pe ona au tau. E maniti ai le whaalongolongo. Ma la ngona o le tino Samoa. I la fonga a se na tūla i mai matangiolo. I le luas fu tolu tau sanga na ia taita i eilu tātou atu. Ai ua upu. Ua ngangana ai. Tui la epa sai lele. Le fai pule mai pa. Lau puto tino pari ili tampa ua ai le polango. Samoa, o lea ua manino. Eo, ila autou sila sila. Mala autou whaafofonga le eitu a inga tuila epa sao tātou tutofia. Ua manino foi i tūlanga e pei ona ia whailo ai. Ia nei la fonga anga i atu i le minister Samoa. E a fionga ia olo fiti vai. O me ia sa fai e tu lepa. O me ia sa fai e ila tau sai lalo. O le wha malu ma le vava ai ngā tu lepa. Lana vae ngā le hero pipi. La lea ua manino Samoa e. Le ano noa i o mea. Sa wha pēnā. O na tānu mia. O mea sa wha pēna na wha lafi. O mea sa omi whaaniwa ale ale e tuila epa. Male heropi pi Samoa. Sa o latu ta fili sauno ai. I le afu malingi, ma le afu toto o e Samoa le atu pele. Lea ua manino. O lea ua tau tatala. O lea ua alalanga. O lea ua tau tuwai. Ai e sili atu. Mea no latu whaati noa Samoa. Lua afe sumal tolu ele whaingofia le tapisa al tātunu, ai meisa tonu le motofono o Samoa. Ia, o le are mea nkupu le kaimilea. O vea le whetalainga i tia, whaumuinari unga e whaima. Minsta o tupe o le tātunu u Samoa. Le are mea nkupu. Ova male on se lau. Afe tā la Samoa. Ova male afa milionga. Na whaalu lea o ngai le nei. Sui, ole hero pipi, ili fausia ina o lona ofisa. O mea fale tau ngata. Ea na makau kia Samoa. Ai ale ta vale sa wha pena, o na matua i tuu le lei tutonu. O le fase fulu, le te leo le container ma molita i atu i Samoa. Se ta vale tau ngata Samoa. Na tau tala i aitu ila e pai mea ne. Na tu alanga i aitu ila e pai mea ne. Hai. Sa ia wha au fiufi. Le ano noa i Samoa. O mea te tele, o mea matautia. Sa fai e ila tau sai lalo lantai tainga. Nanga laupu masangi male ngangana tamaiti. Tu ila epa, e te tau talaloa. O kau kalafo. Ia. O le vale nā o tuila epa. Ma tia li unga ele ave sea i matau pari ini nei e talanoha. Leanga ele i titi Samoa. Ele i titi tūlanga sampua i whaka aloi i tangata le nei. Ia tūlanga sa eli eilo lātou manuia. I mea e patino o mea tō tino. Ale Samoa pe o ele Samoa le atu pele ma pali il nei e talanoha. Le ua manino tūlanga i pe ona tūla i mai le whātuatua i le atua Samoa utasi. Ua toia nga i tua le sa ililinga ma le suesuenga. Le anga i le te tau ona nga ngotounga i tūlanga i pe ona iai. Le ano noa i o miliona ma miliona tā la Samoa. O mea e pule ai le Samoa.
o mea patino i le Samoa, ai sa ta fili sauno ai i la tone. Leo manino tūlanga i pe ona i hei tūlai mai. O le whainga malo Filifilia le whātutua i le atua Samoa utas. Leo la koe fo i kua. Ia, le sua ina o lau pepa, wha maunga. Ia, po o ai le kaupoe, o ai le ata, le tama o le ata Samoa. O ai fo i le au ngā oi ma le au whao mea. Na o la tū whao tanga ina. Ia le ano no ai. O tupe ale tātunu ua leilo loa Samoa. Ua whaafia no utu alanga. Ai ole mea matau tia li tūlanga ni ta upu e peo no uta ua ai lana fionga li minsta o ngā luenga Samoa. Tuila epa sa ilele mani ele ngoi. O le sa te ita ia Samoa i le lata i le lua se fulu tolu tausanga. Ia. Le fai pule mai le pā na tū masasau i ona langona, ma ia tau tino i ana upu, na tau talai a o whaafonga tā pua i oe Samoa. E le aise si luma atu, e le aise si tua mai, e le aise si au ta whai sili a e i loo tuli apa, i lona poto. O le ale mele ua kupu nuka upule. Ua fautu atu, tangata valea, e kako si sila Samoa e. Leanga i leo toe po mone i tūlanga i pei ona i ele Paul Kalame o lo whaiwhai pea i tonu au se tālia Samoa e se tasi. O wale si whasala. Ia. Ia. Le tama leo o kole. Ia. Wai e whoringa mai o le ingoa leo le tangata. Lea na wha ingoa ai e lana fionga le minista o ngā ruenga. O kole. O i tole a fua. Ia. E matautia. Wana o le tau whaaleanga. Tūlanga i pei ona tū alanga ai nei tangata. O lātou sa ili. I mea masei. Ma mea e tā ua o na lātou tau mo whailea e mi milo. Bali liu i o lātou langona mā lātou whaupunga. Ai ua whaalongo i ai tuila e pā. Tu alanga loa le whaipule mai e pā. Tole, ole makua ua al koinga. Eo e, al koinga ele e kaunga i kongo se whare komiti. Tu lau whaafonga Samoa. Ele lei kele le ku alanga al koinga. Ile upu e avatu i tua. Le pola e motu i tua. Ale tangata whaabari valea. Ma le tangata tau whaaleanga. Tangata wa ia te ia le lem ta ua i tūlanga. O lo tau mo whai aila na fionga le tamaita i pāle. Mia le ainga kāpeneta, le au waa o le whaatua tua i le atua Samoa utas. A waselu mana i manuia o Samoa. A rea karia e kuila epa. O le ala le mele la tupu Samoa. O te whaalo. E tō le pūlo o pari i li tampo ua ai le polango i lana fionga i le li minsta. Leanga ua tautala olo fiti vai. Ole hana ia molia, le tau whaaleanga atu i la epa, ai maise i la tō olo i au se tālia. Ea, leo lo whaapunei o le maoto vi inga, ai whai mainis, o le whale o ti apolo. Ele fia kaukala i et pari. Nanga i leise winga, i leise au ngā i lau tāpua inga Samoa. Ai le tā ua le tu alanga, mai ngoa ua whai ngoa ai. E nisi tangata ia le Paul Kalame e pei ona o tā ua. Le whapea whaupuina o le mota o vi inga o le atua. O mei e alanga i. Sore, o le mkua whapaupau au tangata. O le mkua hanga sala au tangata. O le mkua hane lo loku au tangata. Ewe. Ai o le mafu anga lea. Na o whaalongo ai o lātou langona. Mo lātou leo Samoa. Se kumu nguku kulou. Tu lau tāpua inga malau whaafonga Samoa. Ira ngana lātou te whaonga. Ea lau apo e kuila epa. Ala lea o sa alana fionga. Ile minsta o whaato anga leanga ile whaingo fie tua inga. Wa afi ai li tamali inga. Ai maise o alo ma whanau e tutupu mai lana fionga ile minsta o ngā luenga tele. Lai lao da se kuakuan kula fungo.
Defamation. Ia, ko ul kula fono. Tu ul tula fono e tali mai ai tula fono. Samoa le upto tino pari ili tampo ua ai le pola. O le whale anga ina o stamari i anga ai maise o so o suafa o so o stangata o lo tau mawhai le mea sili le mea anoa e tahua uaselu manai o le lautele o se whala pitonga o le lautele o le atu le anga e whaingata o le tau whaale anga ua ngai i le whainga malo a Samoa o le minista a Samoa o le afionga ia olo fiti vai o le minista Filifilia o le ta whainga mai ua whaale anga inai ma tau le anga inai e nei tangata uma le malo tuto tasi o Samoa ona o le loto ua le anga ona o le loto palpala mani elelea le mafu anga le uanga nganai ia le fai pule mai pa le sunga i atu i la epa i upu o le tau whale anga Samoa talo fai i tangata sa abe i ai lau wha mua ma le tātou wha mua talo fai le nei tue utai o le mota Samoa sa e si i matu ma wha sao whai le lei le maa sala fofa ai o le hali mea o upu Samoa the true gala o le fai pule mai le pā Samoa talo fai ua ta fea pulu i vai Samoa le tamali inga le whaaya inga ia sao tātou whaaya ai le fai pule mai le pā i le lata i le lua sepulu tolu tausanga ua le aise winga ia ua le aise winga le tioa a saa lana fionga le saufa pito le tamaitai pā le mia o le tātunu Samoa i tono le mota fono i tia whau o le whatuna utou toina ua ola matupu dan mele ukupu ua tulai mai le whatua tua i le tua Samoa utas sei lupa sei ma a le usi le utou tilo Samoa i le kele o a se ma ale anga o le ngana ma le upu ia ua tu ala ngai le la Mona tui la epa male vai te ua mkwa sei lunga ele tamaitai pāle mia Filifilia o le tātu ai mai se le whaatua tua i le tua Samoa utas la wafionga i leri minsta o ngā luenga e ioe papari i le tampo ua ai le polango e le fisilingia le uta le tō whale nai a te oe ea se fulu lima tau sanga e tula i mai te ngaia e whainga maloa tui la epa ua e lava tā pena ma o le mafua anga le ua e tula i mai ai ua ofolo soifua mo Samoa mo tangata ua ele sao whai tutonu o le ofisa e maru ua ele sao whai mai whaalu e linufoa o le minsta o ngā luenga aia ua e tulai ma e a ngai le anga o lalo maunga, ma lunga o maunga, e ifo i vanu, le ngā luenga ua e tā pena mai sauri. E i titi ma whaatau waa oi. Ai o le tāpua inga Samoa poto. O lo iai li tāpua inga, i lau fionga i le li minsta, ma lo whai o le whaiwa. Whaafitai le tautua, whaafitai le au auna. Mo Samoa mo tangata. Ave le mata upu i tu la fono. Leanga ua tau leanga ina, lou tamali nganga. Ai maise, le tāpua inga alo ma whanau o lou a inga lou nuu ma lou i tu malo. Ai a le tāpua inga no nofo Samoa poto. Leanga o lau fionga, olo le alofa, o oi o le minsta Samoa. Ele o se minsta le whatuatua i le atua Samoa utas. Ele o se minsta lou a inga, ele o se minsta lou i tu malo. O oe,
o le minsta o ngā ruenga a Samoa poto. Whamanuia le tua o Samoa. O le amatu tāpua i atu. Ia. Samoa, usi lau whaafonga. Liuli walo mai o fonga Samoa e i le aunga o aute, ma le autu o le launga whaatampo ua ai le polango. I le nei tau li ngolua o le tā mafutanga Samoa. Whamai a le autu o le launga papari i le tampo ua ai le polango. O au o le Peresetene Filifilia o Samoa. O ai au lea. Fe pule ai Akila lo pati. Ua manino Samoa i tūlanga i pe ona yeile nei vai aso. Le toe amai i tua o selangona o fe pole ai Akila lo pati tūlanga i pe ona yei wha masnonga whanua mswafa o tātunu. Ua le manofo ma ua le mau taofi. Solangona i tūlanga i pe ona wha iloa ai i pepa o wha mtalanga. Ia le Paul Kalamea ua le whaatinoina o ngaluenga whai. A le whamasnonga o whanua maswafa Samoa. O manino. Ai olo o tātia le lafo. A lua le manga Samoa i tūlanga i pe ona iai. Ia le whono usu o le tātunu, ma le komiti ma le lato sa i linga sa i li ai. Ia le te leo le wha le tonu sa tuku mai tutonu. O tūla whono e pei ona whaatino ina ai. E le whaamasinonga whanua maswafa. Le sa ili linga masu isu enga. O mata upu a le paia o Samoa poto. Ua manino le. Eo. Ai o le ani mele o tupu le teimi. E le mai a le sa ili linga. Wai u le lafo i tutonu le maota whono o Samoa. Ua whaatu fo i le lafo e ese le manino e pei on sa i aila na fionga li tamaitai pahale mia o le tātu. Ua le wha solo muri li tu lafo. Ai ua toe tu ina mai i luma o le kāpeneta mana na fionga li tamaitai pahale mia ai maise. Le ofisa o le lo iasili. E la tu te toe tilo i tūlanga. A wale mata upuleanga i le whaingofia Samoa e onga. O nisi o vaenga o lea lafo e pei ona yei Samoa ma le whaitawina a ngā i le tasi e tau le wha Samoa. E ao o na whaia ni morianga. O i lato. Sa o lato whaatinoina ma whaaseina. Whaaupopoina to e seina. Ma taitusi o whaupunga o le tūlafono. Sa pasia ele maota mamalu o Samoa i tutonu o le palimene o le tātu. Ia. O lo tahria la tūlanga i pe ona iai. Le toe tu inatu i tua o le mta upu Samoa. E whamai ana whamasnonga maualunga o le tātu u Samoa. Te pule ai Akila ro pati. Le whamasnonga whanua maswafa. Stop. Kau finga ko kamal. Ya, kau finga. Amai lau ko kamal se service. A kau finga ul ko fa ngai. Ya. Ba fuja. Leanga lo manino iai. Ia fa masinong mawalunga o tat nu Samoa. Ile keleo al fare ko uren ka aloi kamai. Ya. Tele fale to. Ai siliatu le sila le wha masinong mawalunga o le tātu Samoa. Ia Samoa poto. Leanga o le wha masinong o whanua maswafa Samoa pei lava no utu alanga. E mai lava i le ao le malo. Se ia o lava i se pepe fatoa whanau mai o Samoa. E anga i umai i le wha masinong o whanua maswafa. Leanga o iolo iai le whaasino manga o le Samoa. O iolo iai le avatu ma le au mai i le whetoso inga o le ngafa o le Samoa. O le whaia le Samoa. O le ele
ma le whanua o oe le Samoa ma pali i le talangoa. Ia. Pe ao le malo, pe tama ainga, pe pāle mia, pe wha masino sili, po ai lava se i o. I se upito i titi o le autinifu, o le atunu umu Samoa poto poto. O le wha masinonga e esel tāpu. O wha masinonga o whanua masuafa. Whanua masuafa. Le anga o le tofi oi, ma papari i nei mai le atua o Sapota. Ai o le ale mea utu. O le au te lenga leo le tāua o le wha masinonga. Walai o na tū mātila, te pole ai a tila ro pati. Le mistelio sa moai o tau mwhai e wha amatala, le winga o le aunga o aute, o le autu o le tala aunga wha tampo ua ai le polango. O i le mafuai, o na tūrai, leo lo a vea ma Peresetene, o wha masnonga ma whanua ma swafa le taimi nei ma tu alanga. O au o le Peresetene Filifilia. Hoa ngai makau kia o le mea o lo ngatia. O au o le Peresetene Filifilia Samoa. Oina Filifilia. Tula epa ma le hero pipi io. Na ova i le lua vai tolu. Sui no lako Filifilia. Te pole ai a tila ropati. Peite iane Samoa. Ina ua wha maunia, e le wha masinonga maualunga. Le soli ngā tula whono onga, a whe pole ai a tila ro pati i tūlanga na ia tau whai e whasioti. Le sa abea ma leo po, o le matanga luenga, o wha masinonga o le tātunu u Samoa i lona tāina o lona u. I le whangu vai lima Samoa. O le ane na wha maunia ina, e le wha masinonga maualunga Samoa. Fiku kausanga. Fiku kausanga. Ea. Na toi mōri tai, i atu ila epa, ma le maota whono le tātunu u Samoa, o le ane me lengu pui. Lua se fulu na lango ina, le fina ngalo tu ila epa, ma le hero pipi i le vai tau. Whasao kamalea. Se fulu walu i la tōna te e a afi ai. Lana fionga i le tamaitai pāle mia o le tātunu i le taimile ne. Na afi ai lana fionga i le sao whapito. I lona te te. Le anga u wha maunia le soni ngātu la whono, ale tangata le me. Ai o le upu Peresetene Samoa, leanga, o le tula whono te siva valsumba le tasi e whaavai ai, i tutonu le whaavai o le tātunu u Samoa, i e tūlanga i pe o le eili whamasnonga whanua masuafa. Na whatoa whatu lai e le hero pipi. I e le tūlanga o le tofi Peresetene, o whamasnonga whanua masuafa. A tonu, e wha maunia le wha mtalanga pari. Le anga o le lua i Peresetene na tofia mai ai se sai tonu le mota whono o Samoa, a vea foi ma minsta. I lalo lava le teita inga atu la epa. Ai o le tūlai mai o le atamali i Samoa i tofi Peresetene o wha masnonga whanua masuafa. Na iei le ami o tonu o le atua, i lona whaatino ina o le ngāguenga. E nā tele ia ai tui. E nā tele i pule tutuina. Ai na whaatino le ngāruenga. I ala o le tūlawhono. Le anga fo i o le tamali i lea Samoa i pion o tā ua. E le ngata. Sa vea, ma whai pule o lona i tū malo, a vea ma minsta i tutonu o le kāpeneta. Ia vai tau ma ia pai inga Samoa. Ai o se ali i loia. Sa au a wai au whamsnoga. I le taita inga le Peresetene. E le se lau pasene ai lima se lau pasene lo whaalo alungia Samoa. Le mafu anga le alaina o tautala. Ma o tu alanga Samoa
I tūlanga e pei ona iai, le whamasnonga whanua maswafa. Le anga i le fau i apari i nei e talano atu. Ia, le tu ua o a inga, malanga atu inu umamau, anga i lava i Samoa, ona o whamasinonga. Ele ngata i ele a o swafa o lo wai. Ai o lani mele utupu ni taimine. O leo au mai le whautuanga, au mai le whaatonunga. A le whaamsinonga maua lunga o le tātunu u Samoa e Akila lo paki. Stop ina. Ka ofi ngā lau kou ka pali. Ka ofi le dai ai ngā. Vai a kua wale se sua ua he. Ka mu whai au ngā. Ngā le asu ni mea ngai sau i kua. Ka ofi le. Toi awere mata upu. I le maota whono o Samoa. Le pale mene ma malua le atunu. E tāngo fia e le tō whaa le whautautanga. A sui whai pule ua tutofi e Samoa poto poto. Ia le mata upu. A kauwhi lenga. Nanga o le sesi a kouami. Ai o le mele utura il vai aso nei Samoa. E le popole i ai. Fe pole ai a tila ropati. Ona o le whaupunga. O au o le Peresetene Filifilia. O le malo Samoa. O le miskeria o le Samoa e o tom whai e tala i lau tāpua inga malau whafonfoka. O au o le Peresetene. O le malo tuto o tasi o Samoa. Na Filifilia e Samoa. Le ale winga o le whaimtalanga. Ma le mamau o la ngona o fe pole ai a tila ro pati Samoa. E le sili a ele a o le malo. Ia tia ule nei. E le sili a e a inga malatu tama o tama ma ainga tu mua mapule i tu au malatau a inga le tai ma le wa o fonti. Ia fe pole ai a tila ro pati le nei. O le Peresetene Filifilia o Samoa. Ia. E le sili a e le tamai tai pāle mia Filifilia o le atu lau fionga fia me lau ka peneta. Ai mai se le whainga malo tu lai mai. Le whātua tua i le atua Samoa ka sole oi o tō. E le siri ai o tō ia fe pole ai a tila ro pati le rei e talanoa. Le anga o au o le Peresetene Filifilia o le malo Samoa. Ia. E o lava i au whainga nung pa ia le atua i so se whata whaitaulanga. Ua fuao. Ua fua o. E fe pole ai a tila ro pati. Ona o le whaayaina ma le whaupunga. O au o le Peresetene Filifilia le malotu to tasi o Samoa. E sa wau tala noai whapea Samoa e i lau tāpua inga ma lau whafonfolanga. Ua manino isi atunu ti tele o le laulangi. A Amerika e ao ona Filifilia e tangata lau tele lo lato Peresetene. Saina e ao ona Filifilia e tangata lau tele lo lato Peresetene. E ale Peresetene o Rusia le ua ia. Ia, kui tūlanga o au penga o whanga o pomu ma sosko i ngā mea i le vāna no whai ma le Peresetene o Ukraine Samoa. Ma isi a soha, le hano noa i o atu tele, o lo whapena o na iele mea tau o le wha mua mua. O le tō whinga ma le whaupunga. Tulo, o le Peresetene. O le ale mena tau whai i eitu ila epa ma le hero pipi. Samoa le uputau tino. Le anga iau on toi la langa i lunga. Tu nga mau ia i tilo pari i tampo ua ai le polang. Le anga o le tu musu a plotu. Le ala atua le o le upu maringa ngana. E tu sa o ai mea sa tutupu. Wa o tutupu ma ua foli mai o le atu. Pula men kam whai kui lepa. No o lava ina ua whaatala noa ina. Le tu e seina o le ama malu o le malo tuto tasi o Samoa.
Na o lava ina whaatalo no ina li tūlanga ina i hatofia sesi e a bea ma Peresetene. O le malo tu to tasi o Samoa. A le wā makamai i whauwhaunga. Whauwhaunga ia. Whauwhaunga ia Samoa i leanga o lae tū mai tua. Le whai pule mai le pā. Ile Peresetene o whaamasnonga o whanua maswafa. Lea walai ona alanga le te maloa. E moni i whaatata la fonga. Le la fonga lea a whipulea i Akila. I se maftanga sa awai. E whaatata la fonga. Ai ua manino ina le whaalongo o papari i li tampo ua ai le polango. O pinko. O i e mafuai. Ona ia te ia. Lona whaasi i au pule. I le whainga malo Filifilia le atu. Ai meise o sa mo poto. O le ala malo si lea o lona tau mo whaipea e te. Ai tui. Le popole. Whataua kapi. Whaolo a taua. Leanga o le whaeaina ma le whaupunga. Peresetene. Lea nā lai. Ona tā ua e whepolea ai a tila ro pati i se mafutanga sa awai. E whaata la fonga. Ai ina wā o le longo i a papari i tampa ua ai le polango. E le whaingofi. Nango le upule sa tūtala i a tila. O au o le Peresetene Filifilia. O le malo o Samoa. I oe Samoa i lau tāpua inga malau whaafonga. O le whaamasnonga whanua maswafa. Pei lava na uta ua Samoa. E mai lava i le ao le malo, le palemia o le tātunu, uma sos tangata tau aloa o Samoa, se i o lava i le pepe whato a whanau mai. E anga i uma le whaamasnonga whanua maswafa, o Samoa poto. O le ala atu ma tila le nao langona. O whepulea ai, a tila ro pati Samoa. I am your president, elected of Samoa. Ewa ni mkaukia langona le tawafi. Kaukia. Lea la u whaafonga Samoa le atunu pele i tūlanga e pei ona toi. Whaailo ai. E whipolea ai a tila lo pati tūlanga i ngā ruenga whai, ale whaamasnonga whanua maswafa ina i whapeona whaatinoina. Au leka okolo lafo Samoa. Awa ni mkaukia. E avea i le nei taimi o le tāpol kalame Samoa i le uatunu pele. O te valuvalu sia ia o le whauma o tu umumusu i lau tāpua inga ma lau whaafonga anga. I le pa ia o so se ainga. I no u mafio anga i tutonu o le tātunu i tu mua ainga le taile wa o fontia o lava i pule ono i sala whai. Aua ne i ate o tou. Le i o ina o tūlanga e pei ona tau mawhai ai, whepole ai a tila ropati. Le anga e onga mata upu i le loto i whale whai tangata molona ainga. O le wha masino o whanua maswafa. Mafua sia, langa resku la fongo e whatino ai mea rauri. E le o iei se tūla fono Samoa. O lea se i koe kau fongo. Masa sai. I tūlanga o tūla fono ia sa whaata tope talau. E tuila epa marehero pipi. I le lua o. Koe pasia ia le lua o. Pea o kupuele vesi. Le ala utu puele vesi. Ai mola ua fionga i le li Peresetene. O le malo Samoa e pei ona e tu alangai. E mita mo langona. E pei ona tu mumusu mai ai pulotu i a papali i li tampo ua ai le polango. Talofa. Aua. Pela vono uta ua mo utu alanga. Ele leile malau matua. Leanga ia nga i toe alofa le tampa malkina ia. Ai ua ti ngā le atu. Ua ti ngā fina ngalo le. Talu oe fe pule ai a tila ropati.
o malau uana. I loutu mua. Leanga ua ova. Lo fa sau sili. Ma lo fa ma ua lunga i nā titele. Ai o te leinoa. Po ai oi. Tulou. Lau tāpua inga ma lau fa fonga Samoa. O le tāpua kalame le Samoa lo ua tunu pele ua o manatu ai. Ile nei te auringo lua se i tosol tāwhala. Se i o ulolongo oe. Ma o tau atu i ate oe. Le mea ua o mai i le tāpua kalame. Ia mana lau fa fonga Samoa. Ai o te talo i le atua o Sapota. Ia iai le manuia i a Samoa poto. Ia. A mata mai lava. Ia o sina o si o tātou atu. I lau o fionga i le au mamalu o lo tā malotu to tasi o Samoa, ma lau masiofo. Sui al fono o tui tō fia, ma lau falitua. Ai mai se o lau o fionga le tamai tai pāri mia Filifilia o lo tātou, le ainga kāpeneta, le au wa o le whātua i le atua Samoa o tasi. Whāmanuia le atua o Sapota. Whāmanuia le atua o Sapota i lau fionga le whongwhetalai. Ma sui mamalu o le mota fono o Samoa. Lau fionga i le li whaam sinsili, a li i matamaita i o le official whaam sinonga o Samoa. Ai o te talo pea i le atua. I ana whaam i anga i a sautua lasi, ma sautua whawha. I le tāpua inga te talo, a lana au whaingano i tutofi i tātu ui so se whata whaitaulanga. I whale tui o le tala. Wha manuia le atua. I auto sunga i auto o fionga. A wā lava le ngā ruenga whai pea. Le whina ngā pa ia o le atua. Mo oe ma. E na i o tua āsina sinae ma le tāpua inga i le pō le whala. Le ula o le ula ma tui muli papanga la auto tāpua inga o le whaiwatama whanau o le atu ui sa ilinga malo. Sa ilinga manuia. O ainga o nuu mafio anga mo tātu nuu. Whaafetai tele i lau tau tāpua inga leo leoa. Ua wha malo whai o le whaiwalo tāpua. Ia wha manuia le atua. Ia te o tau na i o tua āsina sina na i o matu ai. Le pa ia lasi o le atu nuu pele. Se i o lava i seo pito i titi. O le auti nifu. Ia sautua whaafa mianga le atua. I lo outou soifua whalau. Ai mai se le ola whatau wa o papali i nei o lo tala no hatu. Anga le leile atua o Sapota, Samoa i lau whainga malanga i nei vasu sa o la tatou sa vria tai mua. Muri au le atua. Ia te oe le atu pele i so se tofi, so se whaiwa. I so se tāleni, so se ngā ruenga. O lo whapena o nātina ina i le tangata, malana e whai. A inga, nuu, le atu nuu. Ai maise le whinanganpa ia o le atua. Ai ola la auto o ongan nei. O papari i fio i wā. Tā ula mo le lua le tampo ua ai le polako. Mal tā por kalame whai pea. God bless Samoa. Alofa tele. Mo oilo watu pele. Soifua. Ma ia manuia lau tāpua inga.